आई हैव ऑलवेज अंडरस्टैंड फ्रॉम माई गुरु कि एज अ सिंगर गला इम्पॉर्टेंट नहीं है. गला इज बेसिकली योर मशीन. यू हैव दैट सिस्टम इनसाइड यू, और उसके बारे में नहीं सोचना है, उसको वार्म अप करना है. जैसे हम लोग लाइक एन एग्जाम्पल आई लाइक टू गिव. मेरे गुरुजी हमेशा बोलते थे कि आपको मैराथन करना है, आपको रेस करना है. सारे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा. सारे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा. सा सा रे रे ग ग म म प प ध ध नि नि सा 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 नि नि ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा. सा सा रे रे ग ग म म प प ध ध नि नि सा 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 नि नि ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा. सा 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 रे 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 ग ग ग म म म प प प ध ध ध नि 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 सा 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 नि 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 ध ध ध प प प म म म ग ग ग रे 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 सा सा सा. सा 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 रे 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 ग ग ग म म म प प प ध ध ध नि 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 सा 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 नि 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 ध ध ध प प प म म म ग ग ग रे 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 सा सा सा. सा रे रे ग ग म म प प ध ध नि नि सा सा नि नि ध ध प प म म ग ग रे रे सा. सा रे रे ग ग म म प प ध ध नि नि सा सा नि नि ध ध प प म म ग ग रे रे सा. सा रे सा रे ग रे ग म ग म प म प ध प ध नि सा नि सा रे सा सा रे सा नि ध नि ध प ध प म प म ग रे ग रे सा रे सा. सा रे सा रे ग रे ग म प म प ध प ध नि सा नि सा रे सा सा रे सा नि ध नि ध प ध प म प म ग रे सा रे सा. सा सा रे रे सा सा रे रे ग ग रे रे ग ग म म ग ग म म प प म म प प ध ध प प ध ध नि नि ध ध नि नि सा सा नि नि सा सा रे रे सा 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 रे रे सा सा नि नि सा सा नि नि ध ध नि नि ध ध
pa pa dha dha pa pa ma ma pa pa ma ma ga ga ma ma ga ga re re ga ga re re sa sa re re sa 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 re re sa sa re re ga ga ma ma ga ma ma pa pa dha dha pa pa dha dha ni ni sa sa re re sa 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 re re sa sa ni ni dha dha pa pa dha pa ma ma ga ma ga re re ga re re sa sa re re sa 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 re ga ma pa dha ni sa ni dha pa dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa ni dha pa dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa ni dha pa ma dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa sa ga re ma ga pa ma dha pa ni dha sa dha ni pa dha ma pa ga ma re ga sa ga re ma ga pa ma dha pa ni dha sa dha ni pa dha ma pa ga ma re ga sa sa ga ga re ma ga pa ma dha pa ni dha sa dha ni pa dha ma pa ga ma re ga sa sa ga ga re ma ga pa ma dha pa ni dha sa dha ni pa dha ma pa ga ma re ga sa sa ma re pa ga dha ma ni pa sa pa ni ma dha ga pa re ma sa ma re pa ga dha ma ni pa sa pa ni ma dha ga pa re ma sa
सा सा मा मा रे रे पा पा गा गा धा धा मा मा नी नी पा पा सा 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 पा पा नी नी मा मा धा धा गा गा पा पा रे रे मा मा सा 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 मा मा रे रे पा पा गा गा धा धा मा मा नी नी पा पा सा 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 पा पा नी नी मा मा धा धा गा गा पा पा रे रे मा मा सा सा आ सा पा रे धा गा नी मा सा सा मा नी गा धा रे पा सा सा पा रे धा गा नी मा सा सा मा नी गा धा रे पा सा आ सा सा पा पा रे रे धा धा गा गा नी नी मा मा सा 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 मा मा नी नी गा गा धा धा रे रे पा पा सा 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 पा पा रे रे धा धा गा गा नी नी मा मा सा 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 मा मा नी नी गा गा धा धा रे रे पा पा सा सा आ सा सा नि ध नि नि ध प ध ध प मा प प मा ग मा मा ग रे ग ग रे सा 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 नि ध प ध ध प मा प प मा ग मा मा ग रे ग ग रे सा आ सा रे ग ग ग रे ग मा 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 ग मा प प प मा प ध ध ध प ध नि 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 ध नि सा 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 नि ध नि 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 ध प ध ध ध प मा प प प मा ग मा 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 ग रे ग ग ग रे सा सा रे ग ग ग रे ग मा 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 ग मा प प प मा प ध ध ध प ध नि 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 ध नि सा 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 नि ध नि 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 ध प ध ध ध प मा प प प मा ग मा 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 ग रे ग ग ग रे सा आ सारे सारे ग रे ग रे ग मा ग मा ग मा प ध प ध नि ध नि सा सा नि ध नि ध नि ध प ध प मा प मा ग रे ग रे सा रे सा
Sari sari gari gari gama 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 pama pama pada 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 nida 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 sa nida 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 pada pa da pa ma gama ga ma gari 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 sari sa Sari ga ma re ga ma pa ga ma pa dha ni sa ni dha pa ni dha pa ma dha pa ma ga pa ma ga re sa ga re sa sa re ga ma re ga ma pa ga ma pa dha ma pa dha ni sa ni dha pa ni dha pa ma dha pa ma ga pa ma ga re sa ga re sa Sari ga ma pa dha ni sa ni dha pa ma ga re sa Sari ga ma pa dha ni dha pa ma ga re sa Sari ga ma pa dha pa ma ga re sa Sari ga ma pa ma ga re sa Sari ga ma ga re sa Sari ga re sa sari sa Sari ga ma pa dha ni sa ni dha pa ma ga re sa Sari ga ma pa dha ni dha pa ma ga re sa Sari ga ma pa dha pa ma ga re sa Sari ga ma pa ma ga re sa Sari ga ma ga re sa Sari ga re sa sari sa Sari sa sari ga re sa sari ga ma ga re sa sari ga ma pa ma ga re sa sari ga ma pa dha pa ma ga re sa sari ga ma pa dha ni dha pa ma ga re sa Sari ga ma pa dha ni sa ni dha pa ma ga re sa Sari sa sari ga re sa sari ga ma ga re sa sari ga ma pa ma ga re sa sari ga ma pa dha pa ma ga re sa sari ga ma pa dha ni dha pa ma ga re sa sari ga ma pa dha ni sa ni dha pa ma ga re sa